you are lis ten ing to independent tv seven popular nigerian prophet reyes carry 2021 prophesy on buhari a cabal terrorist pdp apc and reveals what god told him about 2023 presidency di man of god in charge of inri a virginical spiritual church lagos primary babatunde elijah ayodele has admonished nigerians to raise up prayerfully ahead of di challenges in di new year as e release its new revelations for di twenty twenty one year coming famous for its multi-sectoral prophetic revelations primate ayodele for told that although di new year would be better than di ongoing year e urge nigerians to earnestly pray for di nation as he revealed that di first quarter of di year would be very tough for di nation. speaking in an exclusive chart with sunday sun the man of god said: di year 2021 is going to be a very tough year particularly at the beginning. in di first three months di nations economy is not going to take proper shape until around september. the rav ravaging covid-19 will still continue and necessitate di country to shut down. President Buhari must be careful I can see di president have firm grip on his government because the cabal has fully taken over terrorists have taken over his government and they are the same set of people corrupting this government thereby rathering him confused about governance. that is what the lord has said to me. the popular ciawo predicted the reelection of governor godwin obaseki of edo rotimi akeredolu of ondo and di famous victory of joe biden in di united states among several odas in di ongoing year said di peoples democracy party, party pdp would emerge victorious at di okigwe zone election e is what forget about zoning either in apc or in pdp di okigwe zone is going to pdp unless it is rigged hope uzadimma should be very careful because e can receive a shocker di supreme court will remove im if di case is not mismanaged. on igbo presidency in 2023 ayodele fordo that the north would retain di COVID-19 seats in 2023. di northerner will still come back as president. di north will not take it easy for any tribe to take over from buhari. igbo presidency will not work out because dey will betray themselves and dis will cause problems in 2023 more than nigeria had experienced in the past there will be a lot of effort to change so many things but it will not work out nigeria should either go back to true federalism or risk break up so di kontri needs a lot of prayers tinubus presidential ambition will be rubbished those who may come out to contest include tamboa saraki fáyemí and amechi tinubu should not try it tinubu's ambition will be rubbished and he will be grounded he would have been at a advantage position but there is something that will not make it work the nation's economy is still shaky cbn has a lot to do about the economy and cbn should take control of the situation now the economy will still face many more challenges i see an indictment paper coming out from the nnpc he revealed in a twenty-seven page revelations. Ayodele foretold that neither the ruling All Progressives Congress APC not the opposition PDP would heed those Zoning arrangements. There will be hidden agendas that will work against Zoning off-office. The Zoning will not be realistic and apart from this there will be so many arguements against Zoning. And that is how the presidency will elude igbos in 2023" he foretold. On on upcoming elections in state he said the Anambra election in 2021 will be very tough. There will be a lot of tension. The major contestants will be from PDP and ABGA. There will be internal wranglings that will rock ABGA. They will want to confuse the governor. If the governor does not produce a good candidate and settle the factions in the party, any candidate that he supports will be removed at the Supreme Court. The PDP stands a very clear chance if only they put their house in order. The only way APC can win is to ensure that apga and PDP are not settled. apc should go and work as a team the apc will use their weaknesses to win there will be a lot of ways that amount to different reasons in the election. in osun state except the opposition gets a candidate who can unseat oyetola i do not see anyone unseating him apc must pray not to lose any prominent person the government may be bereaved ekiti the only way apc can retain the seat is to find a candidate within otherwise pdp will take over many big candidates will be disappointed in ekiti state. on insurgency di reved cia said that di attitude of top hierarchy of buhari led administration remains di bend of di insurgency war. dia di the sponsors dey have turned di boko haram mata to a flourishing business military can arrest boko haram but both the military and the government are beginning to be interested in boko harams negotiation government has paid large sum of money as ransom to the jihadists i am seeing so many things surrounding boko haram only god can save us shekara's days arenumbered which is the reason all these kidnapping fulani herdsmen and miyattihallar association members are categorized as a terrorist group because they are giving the people problems they harm and inflict injuries on di innocent i forsee that very soon dey the, will see the anger of god and those in government who have caused people a lot of untold archery the gov government and the security agents know the truth but dey cant come out and tell the truth to the world there will be so many leakages about all these irregular acts on boundary ayodele really has this to say i for see that bandits will still kidnap some children and kill some youths lets pray against bird flu that will kill a lot of fowls. a govnors convoy will be attacked by bandits a governor will escape an assassination attack he said i for see a major attack in abuja armed bandits will attack churches and will kidnap church leaders and there, there will be political assassination on the ravaging covid-19 ayadele revealed that in 2021 i forsee that coronavirus is still going to affect so many pipo in africa and di european nations despite di vaccine di vaccine will work effectively and there will be more vaccines that will curb di infection coronavirus will spread more at di later part of di year but it will start subsiding from di month of august on international scene e predicted that in di united states your bleeding government would make peace with oda countries. let us pray against plane crash or any plane crash landing i foresee that some crude oil carrying vessels will be hijacked in the international waters there will be train derailments or train crash apart from this in africa there will be a military threat africa will lose a prominent person let's pray against the death of a prominent islamic scholar let's pray against ethnic crisis and unexpected killings let's pray against earth tumors and earthquakes You are lis ten ing to Independent TV 7, don't forget to suscribe to our YouTube channel at IndependentTV7. This revolution is coming from a popular Nigerian prophet who releases carry 2021 profession in Buhari. His name is uh, Ayodele. He is an evangelical spiritual churchholder based in Lagos. His name is also predicted to be primate of Babatunde Elijah Ayodele who has admonished Nigerians to raise up prayerfully and faithfully ahead of di challenges in di new year as e releases new revelations for di year 2021. you are lis ten ing to independent tv7 don forget to share dis news and no forget to suscribe thank you for lis ten ing and god bless.